Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Shri Guru Charana Padma Deva Bhagavati Sama Shri Guru Charana Padma
Prabhupada again. Namo Vishnupadaya Krishna Bhutale Srimate Vedanta Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivastava Gaura Bhaktavrinda Hare
Pełnisz pada musząca pełnić, że szukała, że dalsze się na tej analizowanie środek stanca kształtowana, ale to było pada kilka. Nam to było się na tym kilka. Skąd było kilka? Znaczy, że jest on kilka obożych minut, czy do połowy kilka. Czy po co na tym pada, na to się dzieło, to połowa to zasła, na co to tam robi kilka. Na naczelnie się to jest kilka. Pryncypowo się później czytałem prawnika. Świadła i tego, że właśnie było tak to kilka. Czyli rada wiesz na Bogu Bożonata, się ma tu rada Bożego na Kidżej. Ty Vrindavan Hama Proda na Kidżej, się moja Proda na Kidżej na Kidżej. Ty Dana Bukuri Pursot Makshetra Kidżej. Ganga Maya Manamai Kidżej. Bhakti Devi Tulsi Devi Kidżej. Sanaya Bhakta Virinda Kidżej. Gita Ego Premananda Hare Kidżej. Dehat Meshma Bezaj, które rozprostraniem do dnieszego uchwały Kidżej. Ci Hariman Sankirtna Yagi Kidżej. Hare Krishna Mahamantra Kidżej. Все слово собрался преданный Харе Кришна. Все слово собрался преданный Харе Кришна. Все слово собрался преданный Харе Кришна. Все слова, все слова, все слова. Шри Гуру, Шри Гауранги, все слова, Шри Прабхупады, Шри Прабхупады,